Nyob zoo na, zaj video no kuv yuav qhia nej mus theej khuam nej lub hnab nyiaj hauv FinTok na. Vim li cas ho yuav mus theej khuam no? Theej khuam nws muaj ob qho uas hauj lwm tseem ceeb li no nej yuav tsum nco. Thib ib, yog nej lub hnab nyiaj uas nej tseem tab tom khawb nyiaj na uas nej yav dhau los nej mus yuav notc na, yav dhau los nej mus yuav notc ntawd, nej yuav tsum theej khuam na, nej yuav tsum theej khuam. Lwm hnub lawv yuav thim nej cov peev rov qab los rau nej, lawv thiaj li thim tau na. Yog leej twg lub hnab nyiaj uas yav dhau los nej mus yuav notc ntawd na, nej tsis theej khuam no ces lwm hnub lawv tsis them nej cov peev los rau nej no. Qhov thib ob, nej lub hnab nyiaj uas nej yaum qhua na, nej lub hnab nyiaj uas nej yaum qhua coj los txuas rau, yog nej tsis theej khuam no ces nej tsis tau nyiaj qhua na, nej tsis tau nyiaj qhua, tsis tau nyiaj nce qib, tsis tau uas txhua tsav yam nyiaj uas ntawm khoom plig ntawm tuam txhab tuaj na. Ces nyob rau zaum uas peb ua hnab nyiaj tshiab no peb puav leej sib txuas raws txoj lees loj xwb ces nej cov uas tsis muaj qhua los nej yeej muaj qhua tib ntxiag na. Nej tsis muaj qhua los peb muab nej txuas rau txoj lees loj ces nej yeej muaj qhua nyob rau nram qab tib ntxiag los. Ces txhua leej txhua tus uas nyob rau zaum peb ua hnab nyiaj tshiab no nej puav leej muaj qhua tag nrho los na. Ces yog nej tsis theej khuam ces nej yuav tsis tau nyiaj qhua, nej yuav tsis tau nyiaj nce qib thiab na. Ces nyob rau zaj no kuv qhia nej mus theej khuam seb theej khuam li cas. Ua ntej ntawd nej yuav tsum mus pauv ua ntawv Amelikas tso na, nej tsis pauv ntawv Amelikas ces mus theej khuam tsis tau na. Nej mus nias saum uas lub khaub lig cua saum no na, ces mus nias rau kab puag saum kawg no na. Ces mus nias rau tus me ntawv puag saum kawg no pauv ua ntawv Amelikas na. Ces nej pom pauv tau ntawv Amelikas los, ces nej los nias rau ntawm lub wallet no, lub hnab nyiaj no. Ces yav dhau los lawv hais tias peb lub hnab nyiaj nws yuav ua hauj lwm nws yuav tsum muaj 0.1 lub FTC daj daj ntawm no na. Tab sis zaum no lawv tsis yuav qhov no los. Nej lub hnab nyiaj yuav ua hauj lwm ces nws tsis tas muaj 0.1 FTC nyob rau ntawm no lawm, ho nws yuav ua ib qho tshiab na. Lawv muaj ib txoj cai uas, muaj ib cov cai uas quy định tshiab tuaj na. Zaum no ces nej yuav tsum muaj tsawg tshaj plaws yog 0.1 lub FTC nyob rau ntawm lub FTC ntsuab ntsuab uas BEP20 no na. Thiab nej yuav tsum muaj ib qho nyiaj dollar nyob rau ntawm qhov uas lub nyiaj dollar uas BEP20 no thiab na. Ces nej yuav tsum muaj ob qho nyiaj ko. Qhov hauv qab no ces tsawg tshaj plaws yog 0.1, tab sis raws li cov uas xib hwb hais ces zoo tshaj nej yuav tsum muaj li 0.15 na mus txog 0.20, 0.15 mus txog 0.20 ntawd ces thiaj li zoo ua. Ho yog 0.1 xwb ces nws tej zaum nws tsawg dhau los ces tej zaum nws yuav plam thiab na, nws plam ces nej yuav ua mus ua los nws nkim zog ua heev na. Ces nej npaj kom nej cov nyiaj ko ntau zog me ntsis nws thiaj tsis plam no na. Thiab uas nej yuav muaj ib qho nyiaj dollar saum no. Qhov nyiaj dollar saum no ntau thiab tsawg los yog lub sij hawm no na, yog lub sij hawm uas nej cov nyiaj hauv no muaj nqis thiab tsis muaj yom. Ces hais li ko ces nej tsis tshua nkag siab pes tsawg tab sis kuv hais li no kom nej nkag siab na. Nej kwv npaj qhov nyiaj uas FTC ntawm no 0.1 lossis 0.15 tej ntawd nce rau saud na yom. Ces nej xav paub seb nej yuav tsum muaj nyiaj dollar npaum li cas saum no, ces nej mus rau ntawm qhov uas, nej mus rau ntawm qhov uas FTC na. Nej mus nias rau tus me ntawv uas add saum no na. Add no na. Tas ces nej sau nej qhov nyiaj FTC no ces tawm cov nyiaj dollar hauv no yom. Sau nyiaj FTC, nyob li kuv yuav muaj 0.15 na, 0.15 FTC, ces cov nyiaj dollar twb tawm hauv no yom, no ne. Ces txhais tau hais tias nej lub hnab nyiaj nws yuav tsum muaj 0.15 lub FTC thiab nws yuav tsum muaj ua 17,9 lub nyiaj dollar hauv thiab es thiaj li mus theej khuam tau no na. Ces kuv thim los kuv qhia na. Ces kuv li ces twb muaj tas na, kuv twb mus yuav lawm 0.15 lub FTC lawm, thiab nyiaj dollar ces kuv twb muaj seem no na, nej xa seem tuaj los tsis ua cas, lawv yêu cầu kom nej muaj 17 lub tab sis kuv twb muaj 23 lub no yom, ces nws seem los tsis ua cas. Ces zaum no kuv twb muaj ob qho nyiaj no na, ob qho nyiaj ko lawm, ces yuav mus theej khuam na. Yuav mus theej khuam ces nej yuav mus theej khuam ces nej mus ntawm qhov FTC no mus, mus li puas tas kuv qhia nej xwb yom. Tas ces nej mus rau ntawm tus me ntawv add saum no mus na, add no. Ces nej sau nej cov nyiaj uas FTC saum no na. Yog nej muaj 0.1 xwb ces nej sau 0.1 no yom. Ho yog nej muaj 0.15 lossis muaj ntau tshaj saud ces nej sau 0.15 no. Nej cov nyiaj FTC no nws haj yam ntau haj yam zoo na. Yog nej muaj nyiaj nej kwv ua ntau tshaj saud, 2 FTC los 3 FTC haj yam ntau. Yog nej ua ntau ces nws yuav tsis plam yooj yim os na. Ho nej ua me me xwb ces lwm hnub tus nyiaj no nce nqi ces nws plam lawm na, nws plam ces nej yuav laib ua dua. Yog nej tsis paub ua mus ua los ces nej ua kom ntau zog na. Nyob li kuv ua 0.15 no, ces hauv qab nws tawm 17.9, 17.9. Tas ces nej los nias rau tus me ntawv uas add no na, add no. Ces ok na, ces sau mật khẩu rau na. Sau mật khẩu rau nyob ok na. Tas ces laib xwb, nej tib plhws pem tuaj kom nws kiv kiv nws khởi động na, ces twb laib na, laib. Nej ntsia nram qab na, ntsia nram qab no tawm li no tuaj ces laib na, tawm no tuaj, tuaj laib lawm. Ces kuv qhia nej saib, nej saib ntawm no ces lawv qhia tias nej muaj 0.14 lub FTC no na, ho sab tom no yog 17.9 dollar no. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nyob rau sab uas FTC no, nej saib qhov no nws plam nej thiaj paub na. Yog thaum twg nej qhov nyiaj FTC ko nws nqes dhau uas 0.1 lawm ces yog plam na, vim tus nyiaj no nws txawj hloov pauv txhua sij hawm os. Thaum lub nyiaj FTC nce ces nej tus lej ntawm no nws yuav nqes na, nws yuav nqes os. Ho thaum lub nyiaj FTC poob nqi ces nej tus lej ntawm ko yuav nce na. Ces nej saib, yog thaum twg lub nyiaj FTC nce tus nqi siab siab ces nej lub no nws yuav nqes ces yuav plam na. Ces nej saib ntsoov thaum twg nws nqes, nej tus số ko nws nqes dhau 0.1 lawm, ces nws plam lawm ces nej yuav tsum muab xóa es rov qab mus thanh khoản dua. Yog nej tsis xóa mus thanh khoản dua ces nej lub hnab nyiaj ko plam lawm ces nws tsis ua hauj lwm lawm na. Tsis ua hauj lwm ces nej tsis tau nyiaj qhua na, tsis tau nyiaj qhua, lossis yog nej lub hnab nyiaj ntawd yog lub uas mus khawb node no ces lawv yuav tsis them peev tuaj rau nej na yom. Ces nej saib thaum twg qhov no tsawg dhau 0.1 lawm ces nej mus xóa na. Nej yog xóa ces nej mus nias lub ntsuab ntsuab uas remote ko na, remote ko. Tas ces nej muab lub pob no swb mus kawg nkaus 100% na, kawg nkaus 100% no na. Ces nej los nias rau tus nruab daj remote no na. Ces nej sau mật khẩu rau na. Sau mật khẩu rau ces ok os, ok no ces tiav xwb nyom. Ces nej saib pom thaum twg muaj ib tus me ntawv liab liab nyob rau ntawm no remote no ces yog nej twb xóa tiav lawm, xóa tas lawm na yom. Ces nej rov qab thim los saib nej cov nyiaj os, los ntawm no saib nej cov nyiaj. Ces puas tas thaum nej mus thanh khoản ces nej cov nyiaj dollar no ploj tas thiab cov nyiaj uas FTC hauv no ploj tas lawm os na. Tab sis nej rov qab muab xóa ces nws rov qab los dua na, rov qab thim los qhov qub no os. Ces vim li cas nej thiaj li xóa los yom? Yog nej cov nyiaj FTC nws me dhau qhov 0.1 lawm na, ces nej muab xóa los li no ces nej mus yuav dua na. Nej mus yuav dua nyiaj los ntxiv nej qhov FTC ntawm no na. Nej yuav dua los es kom nws muaj tshaj li ntawm 0.1 rov saud nej mam rov qab mus thanh khoản dua na. Rov qab mus thanh khoản li puas tag kuv thanh khoản los. Piv txwv li yog nej qhov nyiaj FTC no nws tsawg heev lawm ces nej yuav tsum mus yuav los ntxiv. Yog nej tsis paub yuav ces nej kom nej tus me pab yuav na. Ces thaum twg nej yuav tas, nej yuav tas nej qhov nyiaj uas FTC no nws rov qab nce siab, nws nce li saum 0.1 rov saud lawm ces nej rov qab mus thanh khoản dua xwb, nej mus thanh khoản ntawm no mus xwb na. Mus no mus xwb no. Ces qhov no tsis bắt buộc nej ua na, yaub los nej xwb, nej ua los ua, tsis ua los cia li na, tsis bắt buộc nej na. Tab sis kuv yuav tsum qhia meej seb yog nej ua nej yuav tau dab tsi, nej tsis ua nej yuav poob dab tsi na yom. Puas tag kuv twb hais lawm, hais dua ib lwm ntxiv na. Yog nej thanh khoản li no, ces nej lub hnab nyiaj uas nej tseem khawb node uas yav dhau los nej mus yuav node ntawd na, yav dhau los nej nqis peev cov na, nej tsis thanh khoản li no, ces lawv tsis them nej cov peev rov qab los rau nej lawm na. Lawv yeej raws li lawv txoj cai ces lawv tias lwm hnub lawv yuav rov qab them nej cov peev los rau nej, them los rau nej lub hnab nyiaj qub, tab sis nej yuav tsum ua raws li no lawv thiaj them no. Ho nej tsis ua li no lawv tsis yuam nej na, tab sis lwm hnub ces nej tsis tau nej cov peev xwb no. Qhov thib ob, nej lub hnab nyiaj no nws, peb muab nej dai rau txoj link loj nej muaj qhua lawm na. Nej txawm yaum tsis laib qhua los peb twb muab nej dai txoj link loj ces nej muaj qhua coob coob li os. Yog nej tsis ua li no ces nej tsis tau nyiaj qhua no yom, nej tsis tau nyiaj qhua hauv tuaj xwb no. Ces ob qho no xwb, yog nej tsis ua ces nej tsis tau ob qho no xwb no yom. Ho yog nej ua ces nej yuav tau ob qho no xwb no yom. Ces tsis yuam nej na, tus paub ua los kuj ua, ho tus tsis paub ua kiag hlo li los tsis ua los kav liam nej na. Tus tsis paub ua qhia tas li no los tsis paub thiab no ces kom nej tus me khoom nej tus me qhia nej, ho nej tus me tsis khoom thiab ces nej tsis ua los kav liam na. Ces zaj no tsuas yog qhia nej paub no xwb, ceeb toom nej li no xwb. Muaj ib qho ceeb toom ntxiv thiab, nej leej twg ua ces kav tsij ua, kav tsij ua ua ntej lub 7 hli na. Txog lub 7 hli ces lawv yuav rov qab pub peb mus txais nyiaj dua, rov qab pub peb mus txais nyiaj li yav dhau los dua na. Peb mus txais nyiaj, peb mus tso nyiaj na. lawv yuav rov qab pub peb mus tso nyiaj rau lawv txais li uas yav dhau los ntawd na. Ces lub 7 hli ntawd ces lub nyiaj FTC sawv daws yuav sib twv mus yuav los tso ces yuav nce siab heev na. Vim lub 7 hli no ces lawv tsis pub peb tso lub nyiaj uas dollar lawm na, lawv yuav kom peb mus tso lub nyiaj FTC no na. Ces sawv daws cov qhua qub thiab qhua tshiab los nqis peev lawm sawv daws yuav sib twv mus yuav lub FTC ces tej zaum nws yuav nce nqi siab heev no na. Ces zaum no tus nqi uas ntawm uas lub nyiaj FTC nws nyuam qhuav yog 100 dollar ntau me ntsis xwb no ces tranh thủ yuav zaum no. Nej tos txog lub 7 hli nej mam mus yuav ces thaum ntawd lub nyiaj ntawd yuav kim heev nej yuav tsis tau lawm na yom. Ces ceeb thaum no xwb na.